Wel Ben, geithoch chi'r dechreuad i'r gêm o'ch chi moyn, ond yn anffodus yn y diwedd nid y canlyniad. Beth yw dy asesiad di? Credu'n Teimlo'n siomedig i fod yn onest fel garfan. Canlyniad oedd y peth pwysicau hyn o'n i wedi chwarae pêl-droed dda ar y degau ac Gwlad Belg wrth gael lot o siansys ond yn y diwedd. Pan o'n ar y counter-attack oedd yn gêm anodd i ni. Ti'n credu na hwnna oedd y brif gwahaniaeth hyn rhwng y ddoi dîm, achos i ni gyd yn gwybod beth mae rhywun fel Jeremy Doku yn gallu wneud. Pa mor anodd oedd i ymdopi gyda hwnna? Mae fe'n chwarae dda dros ben, ond hefyd pan maen nhw'n gael chwarae fel Cym De Bruyne a Leandro Trossard, maen nhw'n ffindio'r passes, maen nhw'n gwneud pethau yn anodd i chi trwy'r gyd o'r amser chi ar y car. Mae'n ser yn bryn, yn amlwg cant o gapiau ti heno, Ben, nid y canlyniad bydde ti di moyn. I ni ddim yn gweld ti'n gadael y car yn aml chwaith gyda anaf, siwr i ti'n teimlo? Na, ddim yn rhy ffwl, ond just rhywbeth ble mae'n siŵr os ni wedi cael ei man bydd yn ddim yn mynd i helpu'r tîm, felly oedd e'n siawns i rhywun arall dod ymlaen ar y bomber hwnna.